Tej no yog tej nplooj muab tso no kom phim hav zoov na, lawv lub xeej nyob no. Qhov cub yog ua noj ua haus ces nta qhov cub no, ces nta lub niag no, lub niag kis cua nrov voog xwb na. Ho lub microwave nyob no. Hauv no yog tau yeem tsis tau mob tsis yeem kuv tsis qheb, qheb nej saib. Ua, hu hu, tsis tso dab tsi li os. Qheb me no xwb. Ces lub txaj rau me nyuam lawm, yog muaj 300 pound los tseem txaus 600 pound na. No txaj rau me nyuam pw os, ib lub nyob no, ces ib lub nce saum no na. Lub tod, ntawm no ces yog lub qhov rooj mus tawm rooj na. Ub, qheb, wow, beautiful, nej saib seb. Ub, beautiful tshaj li os. Lub qhov saum no yog lub qhov es dim paj tawm saum na. Lub no yog hoob nab na. Hoob nab zoo nkauj tshaj. Ub, cas kuv tseem tso, pom kuv tod pob lawm, pom tsis ua cas yom. Ub, zoo nkauj tshaj li os. Ok, ces tsom sab nram no thiab, no lub chaw da dej na. Chaw da dej. Ces, ub, kuv tus me nyuam tseem nyob tod lawm. Kuv tus me nyuam, grand me nyuam na, grand me nyuam tseem pw saum txaj. Ub, cute tshaj li yom. Nws saib cov laij no. No yog nraum zoov na. Nraum zoov os. Wow. Ok. He he he. He he he. Oj yuv. Ok, baby. Peb mus hauv tsev lawm. Peb mus hauv tsev lawm, bye bye os. Tawm sab nraud lawm, bye bye os.